في رحب علام الغيوب جئنا هنا من كل صوب، ونسائم الرحمة هبت في الحنايا والقلوب. Хастам цхьана АллахӀан бу, Делера салам-маршалла хила шел тӀаьхьа кхин пайхамар воцчунна. Я АллахӀ, хьуна бу-кх хастам, хьо реза хиллалц, хьо реза хиллачул тӀаьхьа а. Къинхетаме волчу АллахӀан къинхетамах ду Цо Шега деха вайна пурба далар. Цул тӀаьхьа кхаъ баьккхина Цо вайна, Ша уллехь ву аьлла. Ша уллехь хилар хаийтинчул тӀаьхьа тӀетоьхна Цо, вай доӀа дича, Ша вай дина долчу доӀина жоп луш ву аьлла. Ткъа тамашийна ду, и аят, сан лайно сох лаьцна хьоьга хаттахь, со бакъдолуш уллехь ву доӀа дечун доӀина жоп луш аьлла долу, мархийн хьокъехь даьхкинчу аяташна тӀаьхьа деана ду. ХӀокху умматан марха кхабар тӀедиллинчул тӀаьхьа вайл хьалха хилла умматашна тӀедиллина ма-хиллара, АллахӀа кхаъ баьккхина Шен лайшна, цара Шега дехча, жоп луш ву Ша аьлла. Аша ло шена жоп, боху Дала. Ткъа хьайн доӀа ерг ладугӀуш дуй хаарал хаза хӀун хир ду? Ахь неӀ тоьхча, хьуна и неӀ хьан ца йилча, дог ма дайта, ас неӀ етташ ца хезна царна олий, я билггал ца хезаш хила мега царна. Амма АллахӀа кхаъ боккху хьуна, ахь доӀа дича, хьо хезаш, хьуна жоп луш ву Ша аьлла. Делахь, ахь хьакъ ма-дду Цунна Ӏибадат дан деза, хьайна жоп далийта а, иштта гена вала веза жоп юхатухуш долчу хӀуманашха а, масалан, хьарам рицкъ даарха а, зуламанца нехан рицкъан тӀекхийдарха а, гергарло хададар дехарха а, иштта жоьпана дуьхьало еш долу кхидолу хӀуманашха а. Аьтто бу. Мархийн бутт аьтто бу. Цундела комаьрша волчу АллахӀе ахь дуккха а доӀанаш де хӀокху деношкахь. Хьуна хаалахь, ахь мел гӀийла доӀа дахь, Цунна хезаш ду хьуна. Гаттонехь волчун доӀина жоп луш верг мила ву, цо доӀа дича, цунна тӀедеана вон дӀаойбуш, боху Дала. Иштта Цо ма боху вайга: «Деха Шега, Ас жоп лур ду шуна». ВаллахӀи, ду иза ниӀмат. Делахь цхьаволчо олу: «Цхьа шо, ши шо хан ю ас доьху, жоп ца делла суна». Ахь иштта бахахь, хезаш ма ву иза. АллахӀ хезаш ву хьан доӀанаш. Элчан гӀийла кхайкхар хаза ма хезира АллахӀан. СаӀлаб йоӀ Хавлат аьлларг ма хезира цунна: «АллахӀан хезира шен хӀусамден хьокъехь АллахӀе арз деш, хьоьца къийсалучун дош ма аьлла Дала». Ӏайшате, Дела реза хила цунна, уллехь болчара цхьаммо ла ца дуьйгӀира, амма АллахӀа ладуьйгӀира цуьнга. Цундела АллахӀан хьо хезаш вуй хаар аьтто бу. ШолгӀа, доӀа дар иза Ӏибадат ду. Хьуна жоп ца деллехь, Ӏибадат ду иза. ХӀунда аьлча хьуна жоп ца луш, АллахӀа тӀаьхьатотту иза, хьо тӀех сов хьаште хир волчу денна. Я ахь дехар бараме хьаьжжина, хьуна тӀеда йиш йолу вон дӀахьовздо Дала. Я АллахӀа хьуна ца ло ахь доьхург, хӀунда ца ло хаьий хьуна? ХӀунда аьлча АллахӀ тӀех сов дика хууш ву, ахь доьхург хьуна делча, Цо хьо хӀаллаквийриг хилар. Ахь доьхучуьнгахь бохам хила мега хьуна, цундела АллахӀан дика хаьа. Ткъа коьрта дерг, Цунна хьалха вай хьастадалар ду, Цуьнга доӀа дар, вайна жоп лург хиларх тешна долуш, сих ца луш. ДоӀа даран шен гӀиллакхаш ма ду. Ламаз керахь долуш, къилбехьа а верзий, хьалха Цунна хастам бай, цул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, салават диллий, тӀаккха хьайна дезарг доьхуш доӀа де. Цул тӀаьхьа кхаъ бу хьуна, ахь ши куьг хьалаойбур ма дац, жоп даларна неӀаршах неӀ хьуна дӀайиллиний бен. Ас АллахӀе доьху шун доӀанашна жоп далар а, АллахӀ реза волуш шун сатийсамаш кхочушбар а, шун къиношна Цо гечдар а, шун дайша-наношах Цо къинхетам бар а, шун марханаш, Ӏамалш къобалъяр а. АллахӀа Ӏалашдойла шу.